Wayah. Laksana. Saya saget suba mati. Wéh, tuh, cecek sing pegat-pegat tuh. Yén kanti kéné lantas bumi. Lah, banyak kok dini. Lah, banyak nyén bakal anu. Bakal ngayah dini di Kediri. Wéh, saja. Tawang beli. Mangké. Né suba pangrabdan ya I Walu Natén. Nah, saja buka raos, Cut. Jak sing ngitung-ngitung. Dawakné kelih-kelih tua banyak. Jak makejang tenggelam, sing tenggelam mati. Oleh ramé bilang ngelarang mesti ngeluh sekarang jaman. Nah, ngelarang darma weci sing kéto. Wang sing ngalih. Nah, saja. Lantangké ke karang kebaktian. Tawang jalan. Itu jalan, Tut. Nah. Wah, matur, Tut. Gusti Patih. Gusti Patih Baskara Mawurwa. Gelis-gelis medal Tuhan ring sampun becik. Nggih. Kawéntenan jagat duwéné Gusti Patih durus-durus medal. Paduka Gusti durus medal. Catur Déwi Dipataya Ya Nama Siwa Budaya. Japa mantra pangarsa jiwa. Saja, Indra Kuncara, japa mantra, sing kasusun asli ini. Kami anak-anak rumah. Waya Nugraha, tumatak tumatak. Nah. Kita membicara. Wong aja wani jaba manut. Wong ini. Mantra kediak nikah ini keraksa antuk angan. Langsung. Anu iki kriya patih Baskara Mangkula. Alim-alim marwanten kuwati raja. Sira malih sané kandel mriki ring Kediri, sajabane Palungguh Gusti. Sira malih. Nggih. Terus, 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 sebentar, Gusti Patih. Lauk-lauk, ngamat-ngamat pun ring kriya patih. Menawi, ya. Ana cerakanku dateng ring kanan kami. Titiang gumanti kaulan Gusti, titiang. Nggih. Yén waluya kadi singa. Wah, luwih sadurung Pangeran, ané kanan wana. Panas. Kadi sapunika kawéntenan. Wah, bener, ana cerakanku dateng apa kelawan ketiga. Titiang, titiang. Titiang. Deleng-deleng ri pawijinan kadi ulun kangka diaku mabel katon dente. Nggih, sampun, titiang. Punapi wénten malih? Wong kadang punapi? Wah, Yun. Titiang liang sae. Ampun, titiang. Nggih. Wih, mawi bawa tu. Wih. Wih. Ya, ya. Eh? Ya, kalau ini, ini, ya. Mapan sampun jangkep ring Griya Patih Mabusana. Oh, kadi ampun apa marasa niki? Anu titiang antengan. Yén ramayang titiang. Waluya kadi déwata ring telenging samudra, Hyang Awan Baruna. Sang Hyang Baruna, Gusti Patih. Bener. Nggih. Ayo, bunyi-bunyi. Sayuwaktiané kadi sapunika. Nggih, sayuwakti. Mangkana juga ring Griya Patih pun. War kita amatun kita menanti parekan. Jani, Dut. Raga ajumnya itu. Nah, dane ya. Yang pasti deh, Pak. Apa kita weruh sesanané menanti parekan? Oh, sasanané raga dadi parekan, mun kejang raga jalan tuh. Dane, senang. Yang langkung duwéné ayah-ayah nih, ya. Terus, terus, terus. Jarakan ku kija maka luwih. Oke, titiang Gusti Patih, punapi? Wah, rengenen-rengenen. Wawara-wara ring Griya Patih. Bawa sahanane, Paman. Wedina ke wara waktian ngelah ke, Paman. Kami wénten Bapak. Nanging ayo surut-surut. Ayo winangun iya. Nah, saja tan surut-surut. Sing dadi sing cepekak. Kami angan kami mapica baos. Nah. Tapi ning banyak makejang. Paman deh surut-surut, Paman. Rasidi. Oh, muah kala kali segara ngaran iya. Bilih-bilih lantas setawang pakibeh gumi. Gumi cara jani sing itu. Kali segara. Ah, kali juga. Lamakane umenget kita kalawaning apa kinaranan raja niki muang raja punika. Raja niki napi nika? Nenten. Bang, sekate eling apa ning madan ora iya niki anggah kumuh, apa adane bumi bangun apa? Hah? Ya. Bumi kalaning kali sengara. Da cai ngawang-ngawang ngomong. Oh. Ayu wéda. Nah, aja wéda. Lagi ngawang-ngawang. Raja niti tenane lian. Nggih. Kengken cai pang saja mamunyi. Oh. Kengken iraga mamunyi. Wah, itu pelaksanaan. Cai ni. Ya sing dadi kera-kera ngawang. Ah. Ada nak karaoke. Pang seken-seken mau bukti sama nika. Pang sing ulang-ulang ngomong cai. Nah. Nggih. Patut dipikir. Nganggo kita cai nyalaning demen. Oh. Sing ten cai. Kengken lara nyama brayane, karena demen cai doen jalan cai. Tangga larane mitra, anawe sukane awak. Nah. Sing dadi gitu, Dut. Oh, anawe sukane wong len, tangga larane awak. Nah, ngaene panganake len demen sing itu. Ya, pang demen. Demen. Wah, terus cai ken munyine saja, ken munyi itu saja. Oh. Pakena ben narka sepang. Nah. Yen mula ane melaksana bener. Kuliah munyi yen mula ane munyi. Pelaksanane anggon bukti gitu loh, situ. Bener. Yen makana kawin gitu. Nggih, bener. Kuliah bener. Nggih, titiang ini. Wah, dulu tuli mati. Jarakanku kéto makarua. Inggih titiang kaula, Gusti Patih. Wantian muntar nestapan katulun. Marasa empang yén walaupun bener berpapan. Ring asa-asa ngidung guna ngadadi. Rasa-rasa tanpa guna. Anak buka bener, Paman. Tan sida angayoman pratek tan mapasana. Yén alih benehné bener dadi pemimpin, ngidang ngaé gumi nitis, nah, ngidang ngaé banjar gedé penyu, kualet to sing sida. Tan sida bener. Wah, kuwi memasakan pati pelatih. Sangkanian wangristan sira walunaning. Sing saja. Saja. Wah, aduh, ampun, ampun, wang kecelakanku. Lan surut-surut Cahyawati. Ngemasang pateng, becik jagat duwene ring Kediri, sangkanipun Walunaning. Ampun, rekreanopati. Yén kadi sapunika erangan kayune, nggih, doni Palungguh Putih dados anal-anal. Ring jagat Kediri. Dayang kayun, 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 kayun. Ini kayun, kayun. Ingat ulun. Nggih. Sate, pesan mempatih sate. Eling, Palungguh Putih. Wah, bener. Ring swadarmaning Sang Monadipati, wenang satya ring titah Ida Sang Pemrentah. Oh, memang masakan mati belada. Nah, dadi orang rasa ngarto barana. Dadi rasa angkihan bener dadi. Angkihan, betul, gitu. Fenomena kelawan swanegara. Nah. Swarga. Mahaprabhu. Cih! Inggih, inggih, mati patut pisan. Napi, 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 mati napi. Kaya patut pundi? Ngapura bela, ring kawetan jagate. Ayo, ayo. Nggih, sana mangkin. Wah, nurung serahe mangkin ulun. Jumujug mayangan dirah-dirah. Nih, patut dengan kita mangkin terus. Titiang. Raya tanding sila winaya lawan pusire. Nika wau. Wau, Patih Anom. Ngiring, Pak, Pak. Oh, tadi aku napa kita makan wau itu pun. Jangan wani néwék sira ring Priana Patih. Titiang iring tu, titiang iring. Yang sampun sepada saya. Ada tu muri apa bulan? Nggih, nggih. Iya. Dados majanggel Gusti Patih. Sampun prapta mari ancak-ancakin dirah-dirahnya. Wekas ini diancak-ancak saji gumi dirah. Iwasu, Dut. Sono angaluk-ngaluk maring pacetus pada. Angawe pangreres ning cita. Saja. Nggih, suara nasu, suara. Patut tadi pengacara tadi terus, tapi mana-mana. Wah, karena, karena suara ini gagak agak ngaluk. Oh, munyin kuasa jeg sing pegat-pegat to. Yén alih di Cina né madan gumi Prawésa. Iya. Apa beli Prawésa? Man Prawésa to mana? Né Cina gumi né jelek, Bang Binawa ya ati kuat gumi. Ya, ya, iki Cina ni wus mancing sana ni mencuri. Nih, si saja. Nih, ampun mancing. Lan makana yatna, yatna kita. Nih, ayo kita kurang pariak dia. Nih. Makenan tumungkut mari Usman Bos. Iya, iya. Ya, ya, jangan benar. Iya. Lanjut, lanjut, pemargin itu. Sampun prapta mariané Wisman sira. Woi, bukan rumah, ya, woi. Ternyata lantai dua omah, ya.